Freunde, ich hab die Woch a Date gehabt mit jemandem, mit dem ich vorher nur online geschrieben hab. Das heißt, man war sich nicht so sicher, wie die andere Person ausschaut. Und als er dann auf mich zugekommen ist, wollte ich halt Servus sagen. Und anstatt Servus hab ich gesagt: „Theresa, oder?“ Ich lieb sehr, dass du di am liebsten selber getroffen hättest. Ja. Ja. War schön, war toll. Schade, dass jemand anders war. Ja, schade. Vielleicht beim nächsten Mal. Wellensittich-Stammtisch. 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 Guess who's back? Back again. In eiren Ohren innen drin. Damit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Wellensittich-Stammtisch. Servus, liebe Wellensittiche. Mein Name ist laut meiner Oma Anja Bafaria und ich bin hier mit meine Best Friends alive, der Veronika. Servus. Und am Räder. Hallo. Danke für die ganzen Genesungswünsche und für eier Geduld. Ihr seid doch die Allergutsten und danke für eure ganzen Kommentare. Bei wem ich mich net bedanken möcht, is der Resbert. Hä? Eiskolt hast das heit ignoriert, dass Vreni und ich unseren großen Tag haben. Yep. Alles Gute, Anja. Alles Gute dir. Gratuliert hat's uns net. Ich weiß nicht, was ist heit? Was ist los? Heit, liebe Theresa, ist der wichtigste Feiertag im Leben eines bayerischen Menschen. Geburtstag ist nicht so wichtig. Na. Was ist heit? Namenstag, Theresa, ist viel wichtiger als Geburtstag in Bayern. Zumindest bei sehr alte Leit. Und mir san sehr alte Leit. Zwei Volldeppen seid ihr. Heit ist die heilige Anna. Ich heiß Anja, deswegen zähl ich da dazu, weil anscheinend hat's keine heilige Anja gegeben. Wundert mich. Wundert mich. Und der zweite Name von der Verena ist Anna, wie wir alle wissen. Na klar. Dann danke jetzt für deine Glückwünsche. Danke fürs Gratulieren, Theresa. Ja, also das herzlichste Glück und die besten Wünsche zu eurem Namenstag. Ganz, also aus tiefstem Herzen. Danke. Weil das ist voll schön, dass du dran denkst. An der Stelle lasst mal als guter Onkel nochmal einen Hunderter drüber wachsen. Naja. Ach so. Ja, gut. Naja. 15. Oktober hast du ja Namenstag. Das weiß ich. Das weiß ich sogar. Aber danke. Wir wissen das halt auch. Das hab ich nicht vor der Aufnahme nachgeschaut. Das hab ich vorher schon gewusst. Das steht im Kalender, ist eh klar. Ja, sicher, ist eingespeichert. Mit Erinnerung. Naja, liebe Wellensittiche, ihr merkt es eh, wir nehmen unsere Folgen nicht am Donnerstag auf. Es ist schon ein bisschen her, aber ihr dürft uns natürlich auch gerne noch nachträglich gratulieren. Ihr merkt, es ist angebracht. Meine Lieben, wir haben uns gefühlt schon Ewigkeiten nimmer hier gehört. Ja. Was ist passiert in der Zwischenzeit? Es ist doch jetzt wieder eine große Dresdner Song. Sagen wir's gemeinsam. Update-Folge. So schlimm. Das ist so dumm. Bevor wir damit starten, tät ich gern noch ein paar Kommentare vorlesen zu der letzten Folge, die Vreni und ich allein aufgenommen haben. Da haben wir ja unsere liebsten bayerischen Wörter mit euch geteilt. Und ihr habt in die Kommentare auch ein bissel was dazu gesagt. Und mein Favorit ist der Zubazarer. Habt ihr den Kommentar gelesen? Und kennt ihr das Wort? Was ist das? Wollt ihr raten, was der Zubazarer ist? Jemand, der was herbringt. Zubazarer. Ja. Zubizahn, so? Nicht? Es ist ein Gegenstand. Es ist ein Fernglasel, weil der zahrt das, was in der Ferne ist, zu. Ach, geil. Das ist ein geiles Wort. Noch nie gehört. Ja. Das kenn ich von meine Großeltern. Das hat Miriam kommentiert. Geil. Und Kerki hat geschrieben, anreidig ist noch ein sehr schönes bayerisches Wort. Das find ich auch. Sag ich auch gern. Das geht auch für alles. Also fantastisch. Und was ganz oft noch gekommen ist, ist Wuckerl. Sagt man das bei euch auch schon, oder? Ja. Für was benutzt ihr das? Für Locken. Wuckerl? Ja. Ah, ich kenn's für Lockenwickler. Ah. Okay. Okay, bei uns sagt man, wahrscheinlich, jemand hat Wuckerl, jemand hat Locken. Ja, doch. Wuckerl ha. Ah, schön. Und dann natürlich, das darf auch nicht, Prost, Anja. Ja, sehr kleines Glas. Anja hat das riesigste Weinglas der Welt in der Hand. Sie muss mit zwei Händen halten. Ich war jetzt einmal halt abstinent. Jetzt hab ich mir gedacht, jetzt ist hier mein Comeback in der Folge. Comeback, echt, oder? Es war ein Schluck. Es war ein Schluck, der gereicht hat, damit ich nimmer reden kann. Oh. Nur zur Einordnung, es ist Sonntag um 11:30 und Anja sauft einen Riesenhumpen Rotwein. Das klingt irgendwie so, als wär das ein Problem für die, aber das verstehe ich jetzt nicht. Es ist kein Problem. Ich wollt nur Bescheid geben. Wir sind ja alle drei ein bisschen nervös irgendwie und ich versteh's, dass man da einen kleinen Schluck Rotwein braucht. Das letzte bayerische Wort, das ich noch aus die Kommentare zitieren möchte, das Wimmerl. Und das gefällt mir deswegen, weil das die Doppeldeutigkeit hat. Wisst ihr, kennt ihr beide Bedeutungen? Nein, ich kenn nur, dass das halt, ja, irgendwas ist, was man im Gesicht nicht haben will, ein Wimmerl. Ja, oder eine lästige Person, oder? Also wenn man sagt, du lästiges Wimmerl, dann Ja, gut, ja. bist du nervig. Du als Radlprofi, hast du kein Wimmerl dabei beim Radlfahren? Ah, offensichtlich nicht. Warum? Außer im Gesicht. So kleine Bauchtaschen nennt man Wimmerl. Echt? Na. Na, okay, egal. Aber wer fährt jetzt mit Bauchtaschen Radl? Hä? Viel Leit. Da halt ich mich raus aus der Diskussion. Aus der Radl-Diskussion, ja. Und ich hör jetzt auf, ich hab schon als Feedback gekriegt von Anja und Verena, dass anscheinend doch ich die Urbayerin von uns drei bin, weil ich diese ganzen Ho-Ho-aus-dem-Wald-Worte kenn und ihr nicht. Aber ich halt mich jetzt wieder zurück. Ich sitz mich wieder hie. Ich bin ab jetzt wieder der Teilzeitpreis. Bitte. Passt. Ja, ist, glaub ich, immer schockierend für ein paar Wellensittiche, wenn sie in deinen Stream schauen, dass du da wirklich ein Preis bist. Ja, ja, schreiben auch manche. Ist komisch, die so zum Hören. Ah, dass die erschrocken sind. Ja, verstehe. Ja, witzig, weil ist ja nicht so, als hätt man's nicht gesagt. Ja. Ich hab euch vorgewarnt. Eben. Wir haben euch da nicht unvorbereitet neigeschickt in das Ganze. Ja, sehr schön. Ich würd sagen, über bayerische Wörter müssen wir auf jeden Fall nochmal reden. Das hat mich sehr gefreut, vor allem auch die Lehrstunde vom Räder. So gern. Und ich find's auch schön, von die Wellensittiche was zum Lernen. Ich lies das dann immer ganz gern durch, wie da so die unterschiedlichen Wortbedeutungen sind oder was ihr so hernehmt. Daher schreibt's uns das immer gern mal weiter, falls ihr zu irgendwas, was wir hier sagen, irgendwie anders sagt oder wenn es bei euch was anderes bedeutet, et cetera. Und liebe Preißen, wenn ihr irgendein Wort nicht versteht, ihr seid ja hier auch ein Bildungspodcast, dann schreibt's doch gerne in die Kommentare, was heißt denn das und das? Und dann helfen euch entweder andere Wellensittiche weiter oder mir. Genau. Und jetzt, Vreni, was war bei dir los? Ich glaube, ich bin die Person, die am wenigsten erlebt hat hier. Das glaub ich nicht. Aber ich hab doch drei Dinge immerhin erlebt. Oha. Okay. Passt auf, Leute, ich war Radl fahren. Können Sie euch das vorstellen? Nein, das kann ich mir wirklich nicht vorstellen, dass man sowas macht. Ja, das denk ich mir. Das denk ich mir. Wenn ich Radl fahr, dann macht's halt auch mehr Spaß, wenn man hier so ein paar Brauereien abfahrt, gell? Also bin ich naufdappt an Heiligenberg hier, sehr viel bergauf, sehr viel bergauf. Aber wenn man weiß, dass da drum ein Halbe Bier, also Heilige Berg ist, Klosterbrauerei Andechs ist der Heilige Berg. Oder Andechs ist der Heilige Berg, wahrscheinlich eher die Kirch als wie das Breistüberl, aber für mich ist das Breistüberl logischerweise. Also bin ich da aufgedappt. Wenn man weiß, dass da ein Halbe Weißbier auf einen wart und ein Obatzter und ein Resche Brezen, dann zieht dann das nauf am Berg. Richtig geil. Und gestern bin ich auch noch richtig krass geradelt. Da hab ich hier eine nette Tour gemacht. Da hab ich ein paar Kilometer runnergeschrubbt. Und natürlich bin ich auch eingekehrt bei einer kleinen Dorfbrauerei in meiner Gegend, die a sehr geiles Konzept haben mit einem sehr geilen Biergarten, wo man einfach auf Berg schaut, wo nie jemand vorbeifahrt, weil das wirklich so krass außerhalb ist, dass da maximal ein Bullock vorbeikommt. Ach, schön. Oder ein Radlfahrer. Jetzt hast du's versaut. Ja gut, für die Anja ist wahrscheinlich kein guter Ort. Das war nix. Na, es klingt traumhaft. Voll schön. Aber was ich noch sehr Cooles erlebt hab, da ist eine Brauerei dabei. Das war ja Erlebnisse im Zeichen der Brauereien. Am Kaltenberger Ritterturnier war ich. Aha. Und wer kennt's nicht? Hier Kaltenberg, König Ludwig und so. Dings, Bier. Geil. Geil. Also das Ritterturnier war auch geil, aber das Bier war schon auch sehr gut. Das war grad erst, dan meine Eltern eine Geschicht verzählen, weil meine Mama sagt zu allem Dings und mein Papa redet voll über Bier. Das war grad die Symbiose. Ja, ja. Freut mich, dass ich beide in mir verein und du dich deswegen sehr wohl bei mir fühlst, hoffentlich. Oh. Das wollt ich auch grad sagen, ja. Geborgen. Und die Ritterturnier-Kombi ist natürlich noch mit meiner Pferdemädchen-Kombi vereinbar, logisch, weil es war ja Ritterturnier. Das heißt, ich hab sehr viel Stunt-Menschen zugeschaut, wie sie krasse Dinge mit und auf Pferden machen, so das Feierreiten und solche Sachen. So hier irgendwelche kopfüber im Renngalopp am Sattel hängen und dann doch noch rechtzeitig wieder naufkommen, bevor das Ende der Rennbahn erreicht ist. Ach du Scheiße. Das klingt gefährlich. Genau. Das klingt wie einer meiner Albträume, ja. Das war nur das Vorprogramm. Das war nur das Vorprogramm. Ja. Aber es war sehr unterhaltsam, das Vorprogramm. Okay. Aber ist es dann... Ja, und dann waren die echten Ritterspiele. Vreni, ich hab noch schnell eine Frage. Weil, also, wenn ich mir das vorstell, also, dass ich da so unterm Ros häng und dann müssen wir beide durch Feier. Also, es ist wirklich was, wo ich schweißgebadet aufwach. So stell ich mir einen Albtraum vor. Und ich möcht aber wissen, ob das für die dann so ist, als Pferdemädchen, dass du dir irgendwie denkst, na, das kannt ich vielleicht auch. Na, das kann ich auf gar keinen Fall. Okay. Na, na. Gottes Willen. Okay. Na gut. Schad. Das ist also krass, weil die sind wie Flummis, diese Menschen, die das machen. Die fangen jetzt, also die reiten los im Sattel. Dann schwingen sie sie runter mit Füß auf den Boden, auf oa Seiten. Und das Pferd läuft im gestreckten Galopp, also es ist eine massive Geschwindigkeit. Dann hupfen die quasi mit beide Beine auf die linke Seite vom Pferd, stoßen sie wieder ab, hupfen auf die rechte Seite vom Pferd, stoßen sie wieder ab, springen wieder drüber auf die linke Seite und das alles im Renngalopp. Also es ist, und zum Schluss schwingen sie sie natürlich wieder vom Boden aus in den Sattel, ist ja klar, weil vom Boden aus. Kann ja jeder vom Boden aus im gestreckten Galopp einfach wieder aufhupfen, gar kein Stress. Krasse Leut. Respekt. Ja. Das ist echt wild. Ja, und dann war noch das eigentliche Ritterspiel, weil da, also das ist alles wie so ein großer Mittelaltermarkt, alle sind irgendwie mittelalterlich angezogen oder viel, sagen wir's so. Und es gibt ja tatsächlich Leute, die das als Hobby haben, dass sie so in so Mittelalterlagern und bei so Ritterspiele abhängen und so, das finde ich irgendwie ultra witzig. Ja. Das ist irgendwie eine coole Sache. Und auch dann ein bissel so reden in dieser Mittelaltersprache, also was weiß ich, wenn einer ein Handy in der Hand hat, dann ist das sein Zauberspiegel, so. Das finde ich sehr witzig. Und da sind halt lauter Standel drumrum. Es gibt sehr viel Bier, es gibt sehr viel geile Sachen zum Essen. Es ist überall so verschiedene Bands oder Bühnen, wo Mittelalterbands auftreten, die halt irgendwie so Musik in die Richtung machen oder auch so Gauklerspiele, keine Ahnung. Hast du aus einem Horn getrunken? Ist das, was ich da jetzt natürlich wissen möchte. Aus einem Kuhhörndl. Nein, hab ich nicht, aber es gab sehr viel Leute, die ein Hörndl an ihrem Gürtel hatten und ihr Bier aus diesem Horn gesoffen haben. Das war am Gürtel, tut man das festmachen, weil ich hab das letzte Mal eine Sendung angeschaut, wo die aus dem Horn getrunken haben und hab mir dann gedacht, wo hat man das eigentlich abgestellt? Aha. Das hängt man sich am Gürtel. Oder an das Seil, das die Robe zusammenhält, weil Gürtel. Also nicht wirklich ein Gürtel. Aha. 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 Das liebe ich immer, wenn uns Wellensittiche schreiben, dass sie dieses Aha übernommen haben. Ja, das liebe ich auch. So schön. Zu Recht. Ja. Ja. Und dann gibt's halt da noch diese große Arena, wo a paar tausend Leit tatsächlich neipassen. Und da sind dann die echten Ritterspiele. Das ist quasi so a, ja, wie so a Schauspiel. Es gibt halt irgendeine Geschichte mit verschiedene Rollen, verschiedene Personen. Da geht's halt dann um den einen Ritter, der als Kind entführt wurde und dann erst irgendwann erfahrt, was eigentlich sei wahre Herkunft ist und dass natürlich sei Stiefmutter, weil wer soll's auch sonst sei, unfassbar böse ist. Und solche Sachen. Scheiß Weiber. Und diese ganze Geschichte spielen die dann so durch und zum Schluss ist dann der große Turniertag, weil da wird natürlich in einem Ritterturnier die ganze Sache entschieden, wer jetzt wen heiratet und wer welcher Reich für sich beanspruchen kann und so. Und da spielen die ganze Zeit auch Pferdl mit. Und die springen dann eben auch mal in der Szene durchs Feuer oder so. Krass. Und zum Schluss ist halt Ritterturnier, wo die wirklich mit Ritterrüstungen auf dem Pferd hocken, immer zwei so aufeinander zureiten mit Lanzen in der Hand und sich dann gegenseitig aus dem Sattel kicken. Also alles natürlich geskriptet. Stuntleit machen das dann. Aber die fliegen dann schon auch sehr wild vom Pferdl. Also der oa ist dann noch an einem Seil am Pferd gehängt und das Pferd hat ihn durch die ganze Arena im gestreckten Galopp mitgeschleift, bis irgendwann dieses Seil von seinem Fuß abgegangen ist. Also ich hab kurz gedacht, das ist ein Unfall, aber nein, er ist dann aufgestanden und hat sich bejubeln lassen. Also ich glaub, es hat passt. Wahrscheinlich hätt er's auch nicht zugegeben. Ja, das. Ich muss sagen, ich bin da jetzt gedanklich in dieser Arena und seh Anja und mi auf Ziegen reiten und um en Almöhi kämpfen. Also nur, damit ihr wisst, wo ich gedanklich grad war. Ich hoff, ihr habt beide eine Rüstung an und Lanzen und Schilder in der Hand. Das ist mir wurscht. Ich weiß auf jeden Fall, wer da noch einen brutalen Bandscheibenvorfall hat. Von der Ziege ist nicht so weit oben, Anja, das geht schon. Ich hab die Ziege gemeint. Ich kann nimmer. Willkommen zurück, liebe Wellensittiche. Ja, das war das, was mir die letzten Wochen abgegangen ist. Na, ja, gut. Okay, habt ihr eure Augen getrocknet? Ja, eine Sache dazu noch. Nein, das stört mir wohl nichts mehr. Oh, ich möchte dazu nur sagen, dass ich das deswegen auch so sympathisch finde, weil Verena ja gesagt hat, es ist geskriptet und es ist klar, wer da gewinnt. Und das war ja gut, weil dann ist von vornherein klar, dass ich ja, also wir wissen alle, dass der Almöhi und ich zusammenkommen werden. Und das ist dann ja dann auch schon klar. Das kommt drauf an, wer das skriptet, oder was? Ja, wer das kommt drauf an, wer das skriptet. Und meistens skripte ich ja unsere Folgen. Aber die Frau, die die besten Texte schreibt, bin ich. Und deswegen wird das von mir geskriptet. Das heißt, diejenige von euch beiden, die sich am besten einschleimt, wird gewinnen. Okay. Verena, du schaust halt besonders gut aus irgendwie. Ja, das ist krass, weil in dem Oberteil kommen deine Brüste und deine Schultern zur Geltung. Ich möchte nur sagen, dass ich dir vor der Aufnahme schon ein Kompliment gemacht hab, da wo noch keiner zugehört hat. Oh, blöde Weiber, echt. Okay. Mich tät nur interessieren, weil diese Ritter haben immer auf einem Schild, haben sie ja immer irgendein Wappen oder so. Was waren eure Wappen? Das Wappen von Goaßa. Peinlich. Auf meinem Wappen war natürlich ein Wellensittich und ein Senfglasl. Hast du grad gesagt, peinlich? Das muss der Wind gewesen sein, Anja. Liebe Goaßerer, vereinigt euch. Und wir wissen, dass die Goaßerer Armee krass ist, weil beim Thema, ob Goaßen oder Gers heißt, sind die richtig ausgeflippt, die Goaßerer. Ja, sie haben meinen Rücken gehabt. Mein Dorf ist hinter mir gestanden. Ja, in Goaßa heißt es Gers. Es tut mir leid. I hab aa net das Wappen an sich gmoant, sondern dass du net für dich selber a Wappen entwirfst, sondern eins nimmst, das schon gibt. Na ja, hast du das Goaßer Wappen schon mal gsehe? I glaab net. Sonst darfst das gar net hinterfragen. Na, was ist da drauf? Klär mich auf. Da ist ein Fluss drauf, die Geißach, ein Schwert und ich glaab, Flammen. Also, da bist du keine Flammen. Aber du hast das anscheinend auch noch nicht gesehen. Nein, ich fand's als Kind immer schon sehr heroisch, daher. Okay, gut. Okay, passt. Aber Verena, was war denn auf deinem Wappen drauf? Ja, das stellt sich ja hier nicht zur Frage, weil ich werd niemals an einem Ziegenkampf teilnehmen. Ich werd maximal kommentieren. Ich hab so Bauchweh vom Lachen. Ja. Furchtbar. Oh Gott. Na ja, dann schauen wir mal, ob's der Schlachthof merkt, wenn wir da zwei Ziegen einschmuggeln. Ich mein natürlich nicht einen richtigen Schlachthof, sondern den in Minga, wo wir auftreten. Das hat sich grad sehr komisch angehört. Das sollte man dazu sagen. Die Gaststätte. Am 5.9. spielen wir nämlich unseren ersten Live-Auftritt. Wir sind aufgeregt, wir freuen uns. Schauen wir mal, was wird. Was wird? Und was wird? Und jetzt hoffen wir halt wirklich, dass wir da die zwei Gers, die ich gelernt hab, reinbringen. Jetzt willst du wieder gut stellen mit Goaßer. Ist in Ordnung. Ja, ja. Wir verzeihen. Wir stapeln die einfach so übereinander und ziehen einer einen Trenchcoat an. Dann merkt's bestimmt. Wie in Comics, wo sie immer zwei Kinder aufeinander stellen, ja. Ja. Dass selbst Erwachsene durchgehen. Na ja, was habt's denn ihr so erlebt? Wer fangt denn an? Ich glaub, Dres, weil ich bin jetzt geistig auf jeden Fall woanders. Okay. Bist du auf der Alm, sag's gleich. Ich design grad. Raus aus diesem Almhäusl. Raus aus der Hütten. Ich überleg grad, wer ein Helm, das ich trag. Das war tatsächlich eine Diskussion von uns am Ritterturnier, was für einen Holm wir tragen daten, wenn wir einen Holm hätten. Das lieb ich. Weil es gab so Leute, die hatten so einen, wie so einen länglichen Spaghetti-Topf auf dem Hirn, ja, ja, wo man halt gar nichts mehr gesehen hat, also so einen kompletten Kiwi einfach über den Schädel. Ja. Wo man wirklich ausschaut wie ein absoluter Volldepp. Ja. Dann gab's so, die hatten wie so eine Ketten, ja, keine Ahnung, wie nennt man das? Ich weiß nicht. So ein Kettending überm Schädel, wo man aber auch ausschaut wie ein Volldepp, weil sich das so komplett an dein Kopfform Das Kettenhemd, oder? Nennt man das? Oder ja, aber Hemd ist ja ein Hemd und kein Ding auf dem Kopf. Ach so. Aber ihr wisst, was ich mein, oder? Ja. Ja, ja, voll. Ja, also wie ein Kettenhemd nur für den Schädel. Der Kettenhut. Kettenhelm. Helm. Keine Ahnung, ja, passt. Aber schaut auch aus wie Volldepp. Und dann gab's noch diese Helme, wo man halt so ein Visier runterklappen konnte. Die waren mir am sympathischsten. Da schaut man gar nicht aus wie ein Volldepp. Das ist das Gute. Nicht so sehr, wie wenn man einen Spaghetti-Topf auf dem Schädel hat. Okay, okay. Ja. Ja. Aber wie darf dein Holm ausschauen, Anja? Das geht dich gar nichts an. Siehst dann schon. Ich werd doch jetzt meiner Kontrahentin nicht verraten, welchen Helm ich trag. Ja. So weit kommt's noch. Ja, gut. Dann reden wir jetzt nicht mehr über Ziegenkampf-Schutzausrüstung, sondern darüber, was Dres erlebt hat. Verzeih. Ja. Das ist ein gutes Hangman-Wort übrigens. Ziegenkampf-Schutzausrüstung. Ja, das gewinnst gewiss. Das zählt nicht, das steht nicht im Duden. Okay. Also, ich muss jetzt mal erstmal überlegen. Wir haben vor ein paar Folgen drüber geredet, dass ich auf dem Splash war, auf dem Festival. Und ich hab länger als gedacht, noch darunter zu leiden. Erstens haben die eine E-Mail geschrieben, dass sie mir das Geld, was noch auf meinem Festival-Bundle war, nicht zurücküberweisen können. Warum? Also, aber auch nicht so, hey, probier's nochmal, sondern einfach, sorry, hat nicht funktioniert. Ist jetzt unser Geld. Hä? Ach so, ja, danke. Also auf Festivals ist ja mittlerweile so, dass man so einen Chip an seinem Festival-Bundle hat und damit bezahlt man. Also du ladst den Chip auf und egal, wo du hingehst, du zahlst mit diesem Chip. Und da war halt am Ende des Festivals bei mir noch was drauf, aber ich hab mir gedacht, ist egal, das kann man sich später daheim zurücküberweisen lassen. Ja, ist ja normal so. Na, hat leider nicht funktioniert, hab ich E-Mail gekriegt, hey, sorry, geht nicht. Bis zum nächsten Mal. Danke. Okay. Hast du es dann net nochmal probieren können, oder was? Ich weiß net, warum's net funktioniert hat. Sie haben mir keine Begründung gegeben, keine Ahnung. Nein, nein, ich mein, hast du es net nochmal probieren können? Ach so, na. Ich hab das nämlich schon, ich hab den Chip natürlich weggeschmissen, weil ich mir gedacht hab, ich hab diesen Antrag auf Zurücküberweisung erstellt und man braucht jetzt diese Nummer nochmal, die da hinten drauf ist. Ja, aber dann, ja. Ach, Kacke. Ich schreib einfach im Support nochmal. Also die müssen ja alle meine Daten haben. Sie sollen mir einfach das Geld geben. Splash, genau. Rucks Geld raus. Hund, du. Her damit. Her mit meinem Geld. Sag mal. Die 75 Cent. Die bringen mich weit. Nur weil die gute Frau euch wahrscheinlich wieder 10 Handtücher gestohlen hat, heißt das jetzt nicht, dass ihr Geld nicht wieder kriegt. Ich hab tatsächlich ein Handtücher vom Splash zurück. Nein! Das davor net mir gehört hat, aber jetzt das davor net mir gehört hat, sag einmal. Das macht's net besser. Jetzt hört's zu. Ich hab's letzte Mal eine Bank überfallen. Das Geld hat davor net mir gehört, aber jetzt schon. Hört's zu. Zefix. Da war, also Splash war von Sprite gesponsert und da hat's einen großen Sprite-Stand gegeben und die haben Handtücher, Sprite-Handtücher in die Menge geworfen. Und so eins hab ich mit heimgenommen. Okay. Mensch. Indem du die auf jemanden geschmissen hast, der kleiner war wie du und ihm das aus der Hand gerissen hast. Kurz mit dem Handtuch noch von hinten gewürgt. Erzähl nie wieder was. Und dann bist damit weggelaufen. So wärst du abklopfen müssen, wenn wir um en Almöhi gehen. Da wird der Ringrichter schauen müssen. Oh. Oh Mann. Ja. Okay, auf jeden Fall war das net das Einzige, was mich bratzelt hat auf dieser Festivalreise. Ich hab jetzt nämlich nur einen Brief gekriegt, dass ich anscheinend blitzt worden bin in Halle an der Saale mit 3 km/h zu schnell und das kostet 30 Euro. Mein Gott. Das wollt ich euch nur sagen, dass das auch noch passiert ist. Ich bin noch nie blitzt worden. Das ist das allererste Mal, dass das passiert ist und ich hab's net gemerkt. Ich hab gedacht, man merkt das, aber ich hab's net gemerkt, leider. Naja, schade. Okay. Schade. Schade. Naja, du Raser mit 3 km/h, mein Gott. Ja, ja, da war wirklich, also die ganze Stadt war in Gefahr, weil ich wieder mal meinen Bleifuß gehabt hab. Wo ich auch glaub, dass ich blitzt worden bin, ist auf dem Weg nach Frankfurt. Ich war letztes Wochenende auf eine Hochzeit eingeladen in Frankfurt und da hab ich auf der Fahrt gedacht, oh, hat's jetzt blitzt? Kann also sein, dass da nochmal Post kommt. Scheiße, ja. Wie war die Hochzeit? Die Hochzeit war sehr schön und sie haben meinen Traum gelebt. Es hat zwar keine Einwegkameras gegeben, aber es hat Sofortbildkameras gegeben. So, wo so kleine Polaroids rauskommen. Das war super schön. Und auch sonst war das mega, mega cool. Die Location war so, wie du und ich, Anja, das in der Hochzeitsfolge beschrieben haben, so gartenmäßig und dann hängen da ganz viel Lampignons und abends ist wunderschöne Stimmung. Es hat einmal kurz ein bissel geregnet, aber das war auch schön, weil es war so ein Sommerregen und es war ein Pavillon aufgestellt, also man hat sich auch einsitzen können. Es war ganz, ganz toll. Und das Brautpaar war super süß. Also es war einfach eine sehr, sehr schöne Hochzeit und ich hab da net viel Leut gekannt und hab mich aber trotzdem sehr gut aufgenommen und willkommen gefühlt. Voll schön. Und die haben's einem sehr leicht gemacht, da Anschluss zum finden. Das ist immer schön, weil ich muss ja immer adoptiert werden. Also ich bin ein bisschen schüchtern. Geht doch jedem so. Genau. Und dann ist da was passiert, wovon ich euch natürlich auch berichten muss. Ich hab irgendwie ein bissel Kopfweh gekriegt auf der Party und hab gemerkt, es geht, also ich wollt einen glücklichen Rausch haben. Ich wollt halt so, ich hab ein, zwei Sekt getrunken und hab gedacht, diesen glücklichen Pegel, den hätt ich jetzt gern für den Rest der Party. Und dann hab ich Kopfschmerzen gekriegt und hab gemerkt, es geht irgendwie auch nix mehr eini und so und hab dann aufgehört zum Trinken. Und dann bin ich im späteren Verlauf des Abends irgendwann gefragt worden: „Jetzt komm, jetzt trink halt noch mal einen Shot mit.“ Und ich hab gesagt: „Ich weiß nicht, ich hab so Kopfweh.“ Und dann hab ich einen Tequila getrunken, einen weißen. Und mir ist danach fantastisch gegangen. Die Kopfschmerzen waren weg. Ich war komplett auf einmal wieder in Partystimmung. Ich war wieder da. Und das ist das, was ich euch sagen möchte. Ihr müsst dem Tequila nochmal eine Chance geben. Na. Er ist. Er hat dich geheilt. Er hat mich geheilt. Glaubt's mir's. Er macht mich leider krank, also nein. Ja. Na gut. Ich hab net damit gerechnet, dass das nochmal was wird an dem Abend. Ich hab echt gedacht, jetzt muss dann vielleicht heimgehen, wenn's nicht besser wird. Und dann hat mich der Tequila einfach wieder, ja, gerettet. Ich kann's nicht anders sagen, er hat mich gerettet. Wir möchten natürlich hier keine Werbung für Alkohol machen, wie immer. Bitte trink jetzt aus deinem Weinglas. So ein Podcast sind wir nicht. Bitte verzeih an der Stelle aa, dass du die Abende vorher aa schon jeden Tag besoffen warst. Hey. Ja, ich war e bissel länger in Frankfurt als nur für die Hochzeit und hab bei Freundin geschlafen, die ich aus dem Studium kenn. Und den ersten Abend, als ich bei ihr war, haben wir gleich bis um 2:30 in der Früh geratscht, ohne zu merken, wie die Zeit vergeht, und haben uns da ein Spritzgetränk nach dem anderen genehmigt. Das war sehr schön. Und am nächsten Abend, da hab ich mich mit dem Brudi getroffen, der hört diesen Podcast auch. Hallo Brudi. Grüße. Grüße. Hallo Brudi. Und da haben wir, was haben wir da getrunken? Ein Weizen-Cola. Da war ich auch sofort angezunden. Das, ja, also das geht sofort in den Schädel. Mit dem hab ich übrigens auch Spaghetti-Eis gegessen und ich möcht an der Stelle nochmal sagen, es steht noch aus. Es gab noch kein Wellensittich-Spaghetti-Eis in diesem Jahr und mein Herz blutet ein bissel. Das gibt's jetzt dann. Ich freu mich schon. Okay. Ja. Du wolltest uns noch irgendwas erzählen, irgendwie, weil du hast von der Hochzeit, hast uns natürlich schon berichtet und dann kam nur, ja, das muss ich euch im Podcast erzählen, das haben wir jetzt natürlich aufgelegt. Ja, das mit dem Tequila war das. Das war das mit dem Tequila gewesen. Genau. Ich hab was ganz was anderes erwartet. Na gut. Ja, schade. Schade. Ja. Na gut. Na gut. Was ist noch passiert? Ich hab eine Amsel gerettet letzte Woche. Ich bin letzte Woche auf der Straße, also das wisst ihr schon, das erzähl ich jetzt mehr für die Sittiche. Ich bin letzte Woche an einer Amsel vorbeigekommen, die einfach in der Mitte von der Straße gesessen ist, und hab's dann eingeparkt in einen Karton, in den ich so mit meinem Autoschlüssel so Löcher eingestochen hab, und hab's dann in die Vogelwildauffangstation gebracht. Und die Frau, die die da abgeholt hat, das war so brutal. Ich hab so einen Respekt vor der gehabt. Ich hab die Amsel dann da hingebracht und hab dann die Deck zurückgeschlagen von dem Gefäß, wo ich die Amsel dann eini-da hab für den Transport. Und die Frau hat gleich gesagt: „Na, na, passt schon, ich hab das schon.“ Und gelangt einfach eini und hebt die Amsel einfach raus. Also ohne, das war so, ich weiß nicht, das hat mich so beeindruckt, dass die das mit einer Ruhe und Gelassenheit gemacht hat. Und dann hat die gleich getestet, so die Flügel so angeschaut und die Füße und so. Ja, das war eine sehr, sehr coole Frau. Und generell weiß ich, dass die das ehrenamtlich macht. Und das find ich auch einfach so schön, wenn sich Leute unentgeltlich in ihrer Freizeit um Tiere kümmern und da ein bissel aufschauen. Hat die dann irgendwie eine Diagnose gleich gehabt? Die hat gemeint, sie ist wahrscheinlich irgendwo dagegen geflogen oder angefahren worden oder so. Und also einfach irgendein Aufprall muss das gewesen sein, dass da ein bissel bedröppelt war. Sie ist aktuell auch noch bei der Frau, die hat dann gesagt: „Da, das ist meine Handynummer, kannst mich gern anrufen und fragen, wie es ihr geht.“ Ich hab natürlich schon mehrmals angerufen und gefragt, wie es der Amseli geht. So hab ich's genannt, ja. Das ist halt, ja, muss man zweimal drüber nachdenken. Und sie macht Fortschritte, sie muss aber noch ein bissel bleiben. Genau. Okay. Ja. Aber sehr schön, dass du einer Vogelfreundin geholfen hast. Ja. Auch wenn's von einer anderen Spezies ist. Ja, aber da sind wir nicht so. Da sind wir nicht so. Ich hab auch Vogelfreundin geholfen. Echt? Fällt mir grad ein. Echt? Gell, ich letztens in meinem Haus ins Erdgeschoss nunter, flattert da ganz wild und aufgeregt ein Vogel umeinander. Hä? Bin ich krass erschrocken, weil der war halt im Haus, leider. Und mein erster Impuls ist immer, wenn die dann da so hektisch umeinander flattern, dass ich draufschlag, weil ich Angst hab. Oh nein, Verena. Und ich hab halt echt auf der Treppe umgedreht, bin wieder zwei Stufen rauf, hab mir gedacht, okay, das ist jetzt keine Lösung. Aber das ist wirklich ein Problem, um das man sich nicht kümmern will. Na, überhaupt nicht. Aber ich hatte ja keine Wahl. Und dann ist der Vogel ein paar Mal gegen die Scheibe unten bei mir im Haus geflogen. Oh nein, Baby. Und ich hab mir gedacht, mein Gott, bitte, ich hab dann auch gesagt: „Hey Freund, bitte hock dich kurz hin, ich mach das Fenster auf, okay?“ Dann ist er zurück ins Bad. Das ist direkt gegenüber von dieser Scheibe. Und dann hab ich da schnell das Fensterbrettel abgeräumt, weil da so viel Scheiß draufsteht, und hab die Fensterscheibe aufgemacht und dann ist er vom Bad rausgeflogen, aber in einem Affenzahn, ich hab gar nicht mehr gesehen, also es ist wirklich so eine Rakete an mir vorbeidüst und dann raus. Oh. Und dann war ich sehr glücklich und dieser Vogel war aber sehr aufgeregt, deswegen hat er vor Aufregung auch ein bissel umeinander geschissen. Ja. Und ihr wisst, dass bei mir unten im Hausgang ein weißer Teppich mit schwarze Punkte liegt. Sucht einmal da drauf Vogelscheiße. Sehr schwierig, sehr schwierig. Und dann hab i mir noch denkt, wie bist du reikommen? Weil i hatte ko Fenster offen und im Bad war's Fenster kippt. Also der muss irgendwie durch dieses kippte Badfenster reikommen sei, weil a andere Möglichkeit gab's net. Ach, nein. Es gibt von KIZ so a Line, „Ich fahr nach Saint-Tropez, nur um zu scheißen.“ Und so hab ich mir das grad vorgestellt. Ich fahr zu Verena, nur um zu scheißen. Das denken sich öfter Tiere bei mir, ja. Deswegen, ja. Wir haben das schon mal erzählt, liebe Wellensittiche. Verena ist wie a Disney-Prinzessin, nur ein bissel anders. Tiere lassen gern ehren Kot da bei ihr. Warum auch immer. Aber anscheinend vertrauen's dir ja. Man kackt ja gern an sicheren Orten. Ja, das stimmt. Da, wo's gut riecht. Als Kompliment. Ja. In meine Schuhe, danke. Die stingern anscheinend net, das ist doch gut. Anscheinend. Oh Mann. Ja, was ist sonst noch passiert? Ansonsten, ich hab grad schon Brudi gegrüßt und ich möcht aber auch ganz, ganz herzlich mei Mama grüßen. Die hört die Folge wahrscheinlich grad im Krankenhaus. Und die hat sich letzte Woch, also die ist schon länger leider im Krankenhaus, die hat sich letzte Woch, hätt sie sich gefreut über a neie Folge, aber jetzt hat's was, um die Zeit schneller um zu bringen. Gute Besserung. Genau, also hi Mama, wir denken an die die ganze Zeit. Gute Besserung. Auf die. Und Prost. Und an der Stelle auch ein ganz großes allgemeines Dankeschön an alle Leit, die im Gesundheitswesen arbeiten und sich so lieb kümmern und wirklich ihr Bestes geben und auch nochmal a extra Runden drahn, obwohl vielleicht net so viel Zeit ist. Das bedeutet die Leit und die Angehörigen ganz, ganz viel. Ihr seid die Besten. Vielen Dank, dass es euch gibt. Ja. Und an alle, die net so sind, es gibt auch Jobs in andere Bereiche. Grüße an ein gewisses Krankenhaus, wo ich mich einliefern hab lassen nach unserer letzten Aufnahme, weil's mir so schlecht ging und ich dermaßen respektlos behandelt worden bin. Ganz liebe Grüße. Ja. Ach ja. Ja. Gut, Anja, was war denn bei dir so los, abgesehen von der Respektlosigkeit? Ja, eben das. Mir ist sehr viel Schlimmes passiert in die letzten Wochen, aber auch sehr viel Schönes. Also das Schlimme, ja, mir ging's absolut nimmer gut wegen dem Cortison, beziehungsweise weil ich's reduziert hab, weil ich's ganz schnell reduziert hab, ganz viel erst davon genommen hab und dann wieder schnell reduziert und dann hat's meinen Körper brutal zusammengehauen. Also mir ging's a Woch lang extrem schlecht. Das war wirklich krass. Daher danke, dass ihr das auch aufgefangen habt. Ja, im Namen der Wellensittiche. Es war eine super lustige Folge. Danke dafür. Und ja, ich hab mir dann gedacht, weil ich dann auch noch a Show absagen hab müssen, das war natürlich wieder sehr, sehr schlimm für mich. Dann hab ich mir gedacht, jetzt möcht ich was Schönes erleben. Ich hab jetzt sowieso einen Zwangsurlaub. Und dann hab ich mit meine Eltern a Reise gemacht, die wir schon sehr lang machen wollen, weil meine Mama wollt unbedingt mal mehr von Deutschland sehen. Und da hab ich schon mal ein bissel was rausgesucht, was man sich da so anschauen kann. Dann hab ich noch meine Followerinnen und Follower gefragt, was sie noch so für Tipps haben. Nein, ich hab nimmer Husten, danke der Nachfrage. Hab ich mir gedacht. Und ja, wir haben uns dann tatsächlich a Woch lang ein bissel Deutschland angeschaut und das war sehr, sehr interessant. Also ich hab mit ganz viel Vorurteilen, die ich gehabt hab, auf jeden Fall aufgeräumt. Es sind noch a dazugekommen. Na, aber ich brich kurz die Route runter. Wir haben angefangen in Bamberg, weil das mag meine Mama einfach gern, aber dann wollt man schon was außerhalb von Bayern anschauen. Und sind dann weiter nach Leipzig gefahren, in die Sächsische Schweiz, in den Spreewald, kurz in Berlin geschlafen, auf Rügen und noch am Schluss nach Hamburg. Und es war so ein bissel wie so a Japaner-Tour. So, die haben ja net so viel Urlaub und die machen ja, wenn die dann so a Europareise machen, alles im Schnelldurchlauf durch. Und so war das bei uns auch. Ich hab mir auch zwischenzeitlich gewünscht, dass ich ein Fahndal hätt, aber meine Eltern haben mir einfach keins gekauft. Dass ich schön rumgeführt hätt. Ja, sehr schade eigentlich. Na, also hier auch nochmal danke an alle, die mir da Tipps gegeben haben oder uns. Hat sich tatsächlich auch sehr ausbezahlt, weil ich hätt mir jetzt Leipzig net unbedingt angeschaut, aber es haben ganz viel geschrieben, ja, schau dir mal Leipzig an. Und es war echt voll die coole Stadt. Und oani hat dann aa gschrieben, ja, macht's doch mal a Stadtrundfahrt auf'm Wasser, also auf'm Kanal. Das hammer dann aa gmacht, war echt richtig, richtig cool. Schee. Also Leipzig auf jeden Fall sehr positiv überrascht. Dann san mer weiter in Sächsische Schweiz. Da hab ich schon gwusst, dass mer da gfallen werd, weil ich schon Fotos gsehn hab. Und Leit, schaut euch das an, is echt geil. Also es hat mich a bissel an Amerika erinnert, da an die Nationalparks. Das san einfach so, ja, krasse Felsenformationen. Schaut es euch im Internet an, aber in echt is natürlich noch viel geiler. Also fahrt's da auf jeden Fall mal hin. Im Spreewald fand ich's aa mega entspannt. Also da san mer natürlich so klassisch auf em Schifferl da, oder auf, net Schiff, auf em Boot durchgeschippert. Schee. Genau, in Berlin hammer den besten Döner auf der Welt gessen. Das is mei Lieblingsdöner. Ich mach jetzt hier unbezahlte Werbung, der Rüham-Döner. Wahrscheinlich scheiden sich da jetzt wieder die Geister. Nein, ich möcht den probieren und der is gar net so gut. Aber ich liebe den Döner. Meine Eltern hat's aa super gut gschmeckt, Gott sei Dank. Ich mag en aa sehr gern. Du magst en aa gern? Sehr schön. Ja. Ich hatt die ganze Zeit so Schiss, dass uns dann irgendwas passiert, weil sie da absolut net hin wollten. Also sie waren schon a paar Mal in Berlin, aber eahner hat's jetzt richtig gut gfallen. Puh. Sehr gut. Ja. Rügen hab ich mer tatsächlich aa eireden lassen von die Follower und da hab ich irgendwie aa Vorurteile ghabt. Also ich hab gedacht, dass die Ostsee ja irgendwie kalt is und dass da die ganze Zeit der Wind geht und aa das Wasser kalt is. Und mir san ausgstiegen, es war windstill, sauwarm und die Ostsee war aa warm, weißer Strand. Ach, geil. Wow, schee. Also kann mer's auf jeden Fall aushalten, ne? Und Hamburg war ich sowieso schon a paar Mal, aber d'Mama halt noch net. Da war ich dann noch in der Kietzalm, da san Malle-Künstler auftreten und aa a Bierkönig-DJ, den ich sehr gern mag, den hab ich überrascht. Er war wirklich überrascht, dass er mich in Hamburg trifft. Hab ich gesagt, also damit hat er jetzt am wenigsten gerechnet. Das war dann natürlich aa noch eine sehr schöne Nacht. Ja, das waren so die positiven Erfahrungen. Da, wo ich jetzt auf jeden Fall Vorurteile dazugekriegt hab, war irgendwie, ja, ich möcht jetzt net, dass ihr in die Kommentare ausartet. Also bitte net Beleidigungen und bitte aa net Beleidigungen meinerseits. Das waren einfach meine Erfahrungen. Oh, oh. Ich find, dass im Osten der Service teilweise echt scheiße war. Also, ich hab's eigentlich schon zwischendurch immer a bissel erzählt. Und es sagen oft Leit so, ja, in Bayern sind die Leit so freundlich. Und ich denk mir immer so, echt, oder? Sind mir so freundlich? Aber im Vergleich zum Osten, was ich da so erlebt hab, sind mir wirklich freundlich. Weil so, Okay, ich hab gemeint, mir san Muhackel. Das hab ich noch nie so erlebt. Die haben so pampige Antworten teilweise gegeben. So, keine Ahnung, meine Mama hat in einem Café gefragt, als mir einekommen sind, die Frau hinter der Theke: „Entschuldigung, darf man da draußen parken?“ Und meine Mama ist der netteste Mensch auf der Welt. Und die alte Frau hinter der Theke sagt: „Na, wenn Sie einen Strafzettel bekommen, ist das nicht mein Problem. Ich bezahle den nicht.“ Und ich denk mir so, okay, grüß Gott. Ich hab dann gleich gesagt: „Oh, wie freundlich.“ Aber wir haben dann aus dieser Antwort daraus geschlossen, dass man da anscheinend nicht parken darf. Ja, danke. Und so war das halt öfter. Also auch auf Rügen, den darf ich jetzt natürlich nicht krass zum Osten dazuzählen, aber is Ostsee, ich bin a Bayerin, is für mich auch Osten. Keine Ahnung. Da war so a Strand-, Restaurant, Café, keine Ahnung was. Und da war halt davor so Aufsteller mit Kreide, wo halt draufgestanden ist, was da alles zum Essen gibt. Und ich fand halt irgendwie, dass das gut angehört hat. Und mir sind am Mittag halt hingegangen. Und dann hat die uns keine Karten gebracht und halt nur nach Getränke gefragt. Und dann hab ich gefragt: „Gibt's zum Essen auch was?“ So, und dann hat sie gesagt: „Noch lange nicht.“ Okay. Und dann aber auch nichts mehr weiter. Und ich so: „Wann gibt's denn was?“ Also, es war halt immer so, du hast dir alles immer so aus der Nase ziehen müssen. Und ich hab dann auch gedacht: „Oh, Entschuldigung, also dann schreib halt auf dei Tafel, ab bla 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 gibt's was zum Essen.“ So, dann hätt ich nicht gefragt. Aber ich find das generell im Service, ich versteh das net, wieso man im Service, also ich check, wenn man an so einem Ort arbeitet, wo viele Touristen sind, dass man vielleicht genervt ist, wenn man den ganzen Tag dieselben Fragen beantworten muss. Aber wenn du net im Service arbeiten magst, weil du net gern mit Leit redst und weil du net gern sagst, hier, setz dich da hin, bei uns ist voll schee, es gibt das und das und das, dann mach einen anderen Job oder so, ich weiß net. Ich versteh das net. Ja. Ja, und dann im Spreewald, das weiß ich grad gar nicht, ob ich euch das erzählt hab. Mit dem Kajakverleih, hab ich euch das erzählt? Na. Na. Wir waren halt relativ spat dran, als wir da angekommen sind. Und mir wollten halt einfach fragen, ob's für heit halt noch was gibt. Oder Kanu, Kajak oder Kanu, wurscht. Und sonst hämmer halt für morgen. Na, na, also ich mein, wurscht, ob, also net im Sinne von, okay, mir hän uns beides ausgeliehen, mein ich damit. Okay, okay, gut. Ja. Ich hab schon gedacht. Na, net ich, net ich, aber da gibt's bestimmt Leit, die ausrasten. Ja, da gibt es solche Kanu, das ist was ganz was anderes. Ja. Mein Gott, Sie sind so dumm. Die Blonde. Typisch blond. Okay, sorry. Ja, ich bin gefärbt, beruhig dich, Günther. Auf jeden Fall. Was net bedeutet, dass ich net trotzdem dumm bin. Auf jeden Fall hämmer halt auch für den nächsten Tag oder sowas ausgeliehen. Aber mir wollten halt einfach mal fragen, ob's heit zufällig noch was gibt. Es war halt Nachmittag. Ja. Keine Ahnung. Dann hammer halt schon bei dem einen Verleih gesehen, auch ausverkauft heit. Dann hammer einen anderen angerufen, bevor mir jetzt jeden abfahren. Und dann hat die Person gesagt, nee, heute alles ausverkauft, dann auf Wiederhören. Ich dacht mir so, und vielleicht morgen? So, okay, ja, passt schon, passt schon. Also es war irgendwie immer so, als dann die alle kein Geld verdienen wollen, oder wahrscheinlich verdienen sie halt schon genug. Ja. Passt auch. Dann ruf ich noch einen anderen an und der hat mich komplett fertig gemacht. Dann hab ich wieder dieselbe Frage gestellt, ob's das halt heit noch zum Ausleihen gab. Zufällig. Ja. Und dann sagt die Person, na, wenn ihr vor 15:45 Uhr nicht kommt, dann könnt ihr euch jetzt gleich ins Café setzen. Okay, sorry. Wir sind 5 Minuten von diesem Verleih entfernt und also mir hän's locker geschafft bis zu dieser Zeit, weil es war eine halbe Stunde davor oder so. Ja. Und ich so, das darf man schaffen. Ja, wie viele Leute sind wir? Ja, drei. Ja, was brauchen wir dann? Dann hab ich halt so gesagt, ja, entweder, falls sie ein Dreier haben oder ist zwei und eins besser und so, hab ich gesagt, wir sind halt nur Anfänger und ich hab davor halt schon beim Recherchieren gelesen, dass man da schon anfängermäßig halt auch drauf paddeln kann. Also stand eigentlich bei jedem Bootsverleih dabei, dass es halt auch so Anfänger-Schnupperdinger gibt, keine Ahnung was. Und ich mein, es ist ja immer noch Paddeln. Also, man wird schon irgendwie hinkriegen. Es ist jetzt auch kein reißendes Gewässer. Es ist sehr, sehr ruhig. Ja. Klar, mit dem Schleusen und keine Ahnung was, aber trotzdem. Auf jeden Fall hat der dann gesagt, ja, das weiß ich doch nicht, was ihr braucht. Und ich so, Sie sind der Bootsverleih. Ja. Wer dann? Und dann er so, ja, ich muss mir euch ja erst mal anschauen, wenn da jeder 130 Kilo wiegt. Okay. Und dachte ich mir so, muss ich jetzt am Telefon sagen, dass ich nicht 130 Kilo wiege? Hä? Es war so dermaßen unhöflich. Und manche Leute mögen ja so Berliner Schnauze oder Brandenburger Schnauze in dem Fall. Ja. Und ich mag das halt gar nicht. Also ich liebe es, mich mit Freunden blöd anzureden, aber in einem Serviceverhältnis möcht ich nicht blöd angeredet werden, weil ich bin auch sehr höflich. Ja. So, keine Ahnung. Ja, und dann, ja, der war irgendwie so scheiße unhöflich. Und dann hab ich nur gesagt, ja, dann bis gleich. Dann hab ich aufgelegt. Dann schaut mich meine Mama an und sagt so, du willst da nicht hin, oder? Und ich so, na, bitte nicht. Und dann sind wir nicht hingegangen. Ja, verständlich. Ja, ach du Scheiße. Ich hab gedacht, na, ich möchte keine Sekunde mit diesem Menschen mehr reden. Und dem auch überhaupt nicht mehr Geld geben. Dann haben wir einfach übers Internet eine Kahnfahrt gebucht, also halt was, wo halt mehrere Leute drin hocken können. War die bessere Wahl. Der hat schön Bierchen verkauft, der Typ. Der hat lustig noch erzählt über den Spreewald. Ich hab keine Anstrengung gehabt. Ich hab eine gute Zeit gehabt. Passt. Also irgendwie weird. Und das war halt irgendwie öfter. Und was ja einen kompletten Vogel abgeschossen hat, das hab ich mir leider nicht für den Podcast aufheben können, weil das hab ich euch halt währenddessen schon berichten müssen, weil das war so schrecklich. War ja in der Sächsischen Schweiz. Weil, keine Ahnung, wir waren halt dann schon ein bisschen unterwegs und dann hab ich halt in der Sächsischen Schweiz nach Unterkünften geschaut, weil wir haben alles spontan gebucht und es gab halt so ein paar Ferienwohnungen, die waren jetzt nicht krass schön oder so. Und dann hab ich halt so ein Hotel gesehen und es war echt schön fotografiert. Es hat für mich so ausgeschaut, als war das voll der große Pool. Es war so ein Außenpool, als dart's halt noch einen Außenpool dazugeben. Und dann haben da Leute geschrieben, ja, super Essen und ein toller Wellnessbereich. Und es hat halt vier Sterne gehabt und es war echt teuer. Und dann hab ich mir natürlich mit meinem Bayern-Österreich-Gehirn gedacht, naja, das muss ein tolles Wellnesshotel sein. Da hab ich mir gedacht, naja, dann gönnen wir uns jetzt mal was, weißt, so, keine Ahnung. Und Dann wollt ich meine Eltern da halt einladen. Also ich hab das halt dann gebucht und ganz ehrlich, ich hab so ein neues Trauma in mir freigeschalten, eine neue Unsicherheit, weil ich bin ja der Meinung, hab ich ja hier noch ganz stolz verzählt vor kurzem, dass ich ja die perfekte Reiseplanerin und Bucherin bin. Und ich hab's das komplett versaut. Weil das war einfach nur eine Frechheit. Die haben zwar Preise verlangt für ein österreichisches Wellnesshotel, aber geboten haben sie ein sächsisches Schullandheim. Gesundheit. Das hat schon okay war. Und das hab ich euch ja dann schon erzählt, weil das hab ich nicht für mich behalten können, weil das halt schon so absurd und lustig war. Das aber okay war. Dann war das ein älterer Typ und, ja, oder was heißt mittelalt. Und eine Frau, die Frau hat uns voll freundlich begrüßt und so. Und er hat halt dabei Sekt eingeschenkt. Und mein Papa hat halt gesagt, er will keinen Sekt. Dem schmeckt das halt nicht. Und dann hat sie gesagt: „Ach, dann vielleicht Wasser?“ Und dann mein Papa so: „Na, danke.“ Und hat halt dann so aus Spaß so ein Zeichen gemacht, so weiter. Also, mein Papa ist halt auch ein kleiner Witzbold und wenn man halt nicht ganz auf den Kopf gefallen ist, dann kapiert man, dass dieser alte bayerische Herr vermutlich ein Bier möchte. Und dann kann man jetzt auf sämtliche Weisen reagieren. Aber es hat sich dann der Typ eingeschaltet, der das eingeschenkt hat, und hat gesagt: „Es gibt nur Sekt, alles andere ist gebührenpflichtig.“ Gebührenpflichtig. Herzlich willkommen übrigens. Wie deutsch willst du sein? Gebührenpflichtig. In diesem Urlaub ist noch öfter bei meinen Eltern und bei mir gefallen, dass irgendwas gebührenpflichtig ist. Verständlich. Oh Mann. Es war schön. Es war so schön. Und dann sind wir auf das Zimmer gekommen und es war halt echt so alt und es hat auf die Fotos aber so modern ausgeschaut. Also es war dann schon dasselbe, aber es war einfach extrem gut fotografiert. Also, ja, wild auf jeden Fall. Dann sind wir runtergegangen in den Wellnessbereich. Oh Gott. Es war halt ein Mini-Pool. Also der war wirklich, der war gefühlt, der war die Hälfte von meinem Wohnzimmer. Also der war wirklich nicht groß. Und er war drin. Sie haben einfach, also sie haben sogar außen vor einem Hotel ein Bildl, wo man so einen offenen Pool, also im Freien halt, sieht. Und wir haben diesen Außenpool gesucht. Den gab's aber nicht. Ja. Es war dieser Pool und sie haben einfach danach den halt verglast, keine Ahnung, und davor das Foto gemacht. Und beide Fotos aber auch ins Internet eingestellt, so dass ich gedacht hab, aha, es gibt einen Innen- und einen Außenpool. Ich hab halt nicht so genau gelesen. Hab mich ja auf die Bewertungen verlassen und hab mir dann auch wirklich irgendwann gedacht, ob die die gekauft haben oder ob wirklich Leute so wenig Anspruch haben. Also dann möchte ich sagen, fahrt's einmal bitte in den Berg und schaut euch ein Wellnesshotel an für denselben Preis. Also Wahnsinn. Auf jeden Fall sind wir dann da, ich weiß nicht, da hat's dann gefühlt so sieben Liegen gegeben draußen, die auf Büsche geschaut haben. Die Büsche waren nicht weiter weg, sondern die waren direkt da. Also das war dann der Ausblick, wie so eine Wand halt. War okay. Im Hintergrund halt der Pool, der zu war, wo lauter Kinder halt drin geschwommen sind, zu Recht, und gespielt haben. Also haben wir jetzt auch nicht gedacht, oh, Wellness-Gefühl. Ja, ja. Und dann ist meine Mama in die Sauna gegangen und ist zurückgekommen. Das hab ich euch, glaub ich, noch nicht erzählt. Hat so gelacht. Sie hat gesagt: „Ich hab grad gedacht, dass ich schon wieder nicht schwitzen kann.“ Oh nein. Dabei haben sie die Sauna einfach nicht angeschalten. Ach, Schmarrn. Und dann ist halt irgendwann jemand gekommen und hat gesagt: „Ja, wir haben vorhin einen Stromausfall gehabt, Entschuldigung, jetzt geht die Sauna an.“ So, okay, gut, passt. Und dann hat sie halt gesagt, dass da so ein fett Schildl war mit, dass keine Haut die Sauna berühren darf. So. Ja. Und sie hat gesagt, weil es hat da eine Tasche gegeben mit einem Saunahandtuch und einem Bademantel in dem Hotel. Und dann hat sie gesagt, es war schwierig, weil sie hat nicht auf das Handtuch passt. Nein. Deine Mama. Meine Mama, ja. Die ist ja jetzt auch nicht riesig. Oh Gott. Nein, die ist sehr zierlich und auch kleiner. Ja. Ja, na, 2 Meter Frau, schad. Und irgendwie, das hat sich dann so summiert, so dass wir dann irgendwann, wir haben nimmer kennen, wir haben so viel lachen müssen. Die Vorstellung, dass sie nicht auf das Handtuch passt da drin und dass aber ein Schmidl steht, das die schimpft. Es war einfach nur schön. Es war einfach nur schön. Ja. Und dann sind wir am Abend ins Restaurant gegangen. Du bist dann begrüßt worden, hast deine Zimmernummer nennen müssen. Und dann ist da so eine klebrige, laminierte Karte in die Hand gedruckt worden, schon vorn. Die hast du dann mit zu deinem Platz nehmen dürfen. Die Preise waren wie der österreichisches Wellnesshotel, bissel teurer noch, tät ich sagen. Also für 04er Spezi 5,90. Oh, wow. Sehr gerne. Das Ambiente war wieder, was wir irgendwo noch gekriegt haben von der Urgroßtante, die aber keine Antiquitätenhändlerin war, sondern ihr Garage ausgeräumt hat. Aha. Also es hat wieder nix zusammenpasst und so, also ein bissel, ja, und auch wieder so Schullandheim. Und das Buffet, hab ich ein Foto geschickt, gell? Es war sehr appetitlich, also hat's a Soße gegeben, also a Tomatensoße mit große Paprikastücke drin. Und ein trockener Reis, a Polenta und noch irgendeine trockene Beilage, Gnocchi. Aber halt keine weitere Soße oder so. Dann noch einen gedünsteten Fisch ohne Soße und Hendlhaxen und Spare Ribs. So, und da waren Kinder da. Und ich hab mir dann wirklich gedacht, so, wie traurig ich als Kind gewesen war. Ja. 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 Also, da kannst du ja dann nicht einmal Nudeln mit Tomaten, wenn ich dann gesehen hätte, dass da so große grüne Paprika drin sind, hätte ich gesagt, nein! Ja. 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 Das will ich nicht. Ja. Und einen Nachtisch hat's auch nicht gegeben, den hättest du nämlich wieder zahlen müssen. 5 Euro für ein Softeis zum Beispiel. Das war nämlich auch gebührenpflichtig gewesen, der Nachtisch. Das hab ich auch noch nie erlebt in einem Vier-Sterne-Hotel. Und sie haben noch, am Pool hab ich noch eine Broschüre gelesen, weil man gesagt hat, magst du die Broschüre lesen? Und dann haben sie damit geworben, dass sie ihnen die Semmeln selber backen. Dass da halt natürliche Zusätze kommen, und hab ich mir gedacht, ah ja, schön. Dann hab ich eine Semmel probiert und ein Brot und hab mir gedacht, warum? Kauf's lieber. Bitte, Tante Hannelore, bach nimmer selber. Es ist so trocken und so hart und es hat kein Salz. Oh Gott. Und das hat sich irgendwie alles so summiert, dass irgendwann halt nur noch lustig war. Und es war halt auch so frech, weil das alles so teuer war. Es war unser teuerstes Hotel auf der Reise. Und wir haben da davor und danach viel bessere Hotels gehabt für viel weniger Geld. Also, das war echt schlimm. Oh, ja. Ich hab schon gesagt, mir reut das Geld, obwohl es nicht einmal meins war. Ja, das hab ich, glaub ich, schon erzählt gehabt. In der Broschüre stand auch noch, wenn man einen Wellnessbereich nutzen möchte, also diesen Mini, Mini, Mini-Pool und die zwei Saunen, dann hätte man am Abreisetag nur 59 Euro zahlen müssen, dass man da noch bleiben darf. Ah. Passt schon. Krass. Krass. Da hast du in jedem Hallenbad eine bessere Zeit wahrscheinlich. Für weniger Geld. Ja, na doch, es war schön. Es war schön. Ich möcht jetzt nicht alle Leute aus dem Osten über einen Kamm scheren, weil natürlich haben wir auch tolle Erfahrungen gemacht und es waren auch Leute nett. Vielleicht sind auch Bayern so, wenn man bei denen, also ich mach ja keinen Urlaub in Bayern. Wobei, das stimmt nicht. Wir schlafen ja schon oft bei den Auftritten in irgendwelchen Hotels und da werden wir jetzt eigentlich auch nicht so behandelt. Es hat sich schon so summiert mit den pampigen Antworten und so. Aber na, ist wurscht. Wir haben es überlebt. Es war. Du verstehst halt den Humor nicht. Es war, ja, das ist sehr viel Humor gewesen bei gebührenpflichtig. Da ging auch sehr viel Mundwinkel nach oben. Ja. Ja, na doch, das war mein schöner Urlaub. Er war aber wirklich schön. Ja. Haben wir wieder ein paar neue Erfahrungen gemacht. Und Sächsische Schweiz, also vielleicht nicht in das Hotel fahren, aber generell wirklich, also fahrt's da hin. Echt sau, sau schön. Sau cooler Wanderweg und so. Beeindruckend. Und nur ganz schnell, ich hatt ein wunderschönes Comeback. Ich war nämlich beim HNO, der hat gesagt, Bruder, du hörst wieder, hab ich gesagt, mein Gott, ich freu mich. Hat sehr Angst vor dem Hörtest, aber es war wieder alles da. Und dann hab ich jetzt am Freitag zwei Auftritte gleich hintereinander gehabt, also ich bin wieder voll eingestiegen beim Open Beats Festival. Eh krass, dass ich da spielen hab dürfen. Mega geil, riesengroß Festival. Eher so Elektro-Techno-Festival, tät ich jetzt eher sagen. Und ja, ich war auf der Mallorca-Bühne. Und das war natürlich, klar, wie die kleinste Bühne, ist ja auch klar, es hat sieben Bühnen gegeben und das ist ja eine andere Musikrichtung. Das haben die halt einfach zur Gaudi nur aufgestellt. Aber die Leute, die bei mir da waren, die haben einfach in dem Moment auf den Headliner verzichtet. Und das fand ich krass. Also ich hab am Abend ja gespielt. Und dann, ich hab irgendwie nicht damit gerechnet. Also es war natürlich jetzt nicht brechend voll bei mir, aber die Leute, die wo da waren, die haben einfach meine Texte gekannt und so. Die waren halt wirklich mit Absicht da. Haben sich das nicht einfach nur so mal im Vorbeigehen angeschaut und das war so schön. Ich hab so eine Gaudi mit euch gehabt. Vielen, vielen Dank. Und auch danach in Grosselfingen auf dem Feuerwehrfest, Feuerwehr einfach wieder so lieb gewesen. Wirklich, also ich liebe ja Feuerwehren. Die haben mir so einen riesen Korb hinten hingestellt beim Backstage mit so viel Premium-Süßigkeiten und Snacks und Obst und so. Die waren so lieb, echt. Also, schön. Ja. Ja, wieder ganz tolle Festdamen, aber mit die Festdamen versteh ich mich eh immer am besten irgendwie. Ist immer ein Match. Na, war wieder auch ganz schön und auch das Publikum, da war auch nicht so, dass nur die Jungen, weil oft ist bei mir so, dass dann eher nur die Jungen vorn sind. Oder, ja. Und die Alten halt echt so 100 Meter Abstand nochmal extra halten, was ich auch verstehe, es ist ja auch laut. Nehmt euch generell, liebe Kinder, immer Ohrenstöpsel mit auf Konzerte, sehr wichtig. Aber da war alles total gemischt. Also auch so richtig, richtig ältere Damen und Herren. Das ist echt, also so Omis und Opis, die am Start waren und die auch mitklatscht haben, die sind sogar in die Knie gegangen, als ich gesagt hab, jetzt alle hinsetzen, und sind mitgesprungen. Süß. Das fand ich so cool. Ich hab am Ende noch Applaus geben lassen für die älteren Leute, weil das wirklich außergewöhnlich war, wie die mitgefeiert haben. Schön. Das war voll schön. Na, wirklich, hab mich sehr, sehr gefreut. Danke auch an die Leute, die von weiter weg gekommen sind. Also einer ist einfach 2 Stunden da hingefahren, nur um dann eine Show von mir zu sehen. Und das hat mich echt gefreut. Danke dafür. Waren natürlich auch wieder nur süße Wellensittiche am Start. Liebe Grüße an euch. Das freut uns natürlich immer besonders. Ja, na doch, ich bin sehr, sehr beseelt nach diesem Comeback. Ah. Freut mich, dass du so einen guten Wiedereinstieg gehabt hast. Ja, voll, voll. Das ist bei mir passiert. Und was gestern passiert ist, also das ist nicht wirklich passiert, sondern gestern war das Jubiläum. Liebe Wellensittiche, ich hab's mir selber schon gefühlt seit 5 Jahren nimmer angeschaut. Nicht nur gefühlt, ich hab's mir bestimmt schon seit 5 Jahren nimmer angeschaut. Aber gestern hat was Jubiläum gefeiert. Und zwar ist gestern vor 7 Jahren das Wild und Frei Musikvideo rausgekommen von mir. Und das müsst ihr euch mal anschauen, weil vielleicht erkennt ihr da eine Person wieder, die da eine Hauptrolle drin spielt. Das wird der Respekt jetzt rausschneiden. Wahrscheinlich. Na, das, also, Leute aus meiner Twitch-Community haben das schon mal gefunden und man kann sich bei mir im Stream wünschen, dass ich Karaoke sing, wenn man genug Kanalpunkte gesammelt hat. Und die sammelt man durchs Zuschauen quasi. Und dann haben sie mir das natürlich eingedruckt, weil sie das zufällig gefunden haben und gesehen haben, dass ich da in dem Video bin. Und dann haben, hihi, haha, schau mal, da bist du, sing das mal. Ja. Also ich hab das tatsächlich vor kurzem erst mal wieder gesehen. Echt? Nein, ich hab's schon ewig nimmer gesehen. Deswegen. Muss man dann auch anschauen, am Jubiläumstag. Ja. Ja. Ja, wirklich. Generell tauchen Vreni und Resa immer mal wieder in meine Musikvideos auf. Ein paar Wellensittiche haben's eh schon bemerkt, dass sie auch in meine Songtexte vorkommen teilweise. Da ist mir auch schon mal geschrieben worden. Sind bei Noch net Heim Res und Vreni gemeint? Na. An der Stelle möchte ich euch fragen, treffen wir uns eigentlich manchmal privat auch? Nee, nur wenn's sein muss, ehrlich gesagt. Verena ist letztens gefragt worden, ja. Ich war letztens fort und dann hat mich einer aus meinem Dorf angeredet. Wegen dem Podcast und so. Und woher ich die Anja kenne, weil er halt Anja-Fan ist. Und dann hab ich halt gesagt, wir sind Besties. Ja. Und dann hat er aber halt so 10 Minuten später gefragt, ob wir uns eigentlich auch manchmal privat sehen oder nur halt so, weil wir den Podcast zusammen machen. Und dann hab ich auch gesagt, triffst du deine besten Freunde eigentlich auch manchmal privat oder nur online, wenn du so eure Gespräche aufzeichnest? Ja. Also, i mach nur beruflich was mit euch. Ja, ja. Also i sowieso. Wir sind ja gar nicht richtig befreundet. Du sowieso. Können wir kurz festhalten, dass ich gerade die ganze Zeit Rotwein so einen Abdruck auf meine Zähne hatte? Aha, das halt ma fest. Ich glaub, wir müssen komplett rausschneiden, was ich alles erzählt hab. Es wird doch eine Folge von euch zwei. Oh nein, das ist mir nicht aufgefallen. Ja, warum? Siehst du nicht so. Naja. Perfekt. Naja. Naja. Schön, dass ich wieder da bin. Perfekt. Oh Mann. Oh Mann. So, meine Lieben. Das war jetzt die große Update-Folge. Ihr seid wieder geupdatet, mir sind geupdatet, mir sind noch nicht komplett geupdatet, weil ihr habt uns noch nicht gesagt, was passiert ist. Ihr wisst es doch eh, schreibt es doch rein. Was bei euch alles passiert ist, interessiert uns doch, was im Schwarm so geht. Und der Schwarm hat uns auch geschrieben, oh, immer wenn der Wellensittich der Woche kommt, bin ich traurig, weil dann weiß ich, dass die Folge vorbei ist. Sie ist nicht vorbei danach. So, ich sag's nur. Und wir kommen jetzt zum Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, ich weiß doch, dass ihr grad so unfassbar aufgeregt seid. Wer wird in dieser Folge der neue Wellensittich der Woche? Die Leute scheißen vor Aufregung auch immer, wenn sie das hören. Oh nein. An dem Punkt möchte ich mal erwähnen, dass der ein oder andere Wellensittich der Woche das sogar in seinem Instagram-Profil vermerkt mit Kalenderwoche oder Folge. Wann er in die Hosen geschissen hat. Das quasi als Hä? Nix. Passt schon. Red weiter, Ferdinand, bitte red einfach weiter. Wirklich, red weiter. Ich würd's gern wissen. Es war mal wieder ein Altherrenwitz meinerseits. Ist gut. Ja, und was war da jetzt? Das war Situationskomik. Ich möchte es nicht nochmal sagen, du hörst das doch dann in der Folge. Wann er in die Hosen geschissen hat, hat's gesagt. Ja. Ich möchte übrigens an dieser Stelle so ganz herzlich eine Freundin von mir grüßen. Ich nenne sie jetzt nicht bei Namen, die mir, als es mir so schlecht ging, körperlich und natürlich dadurch auch ein bisschen psychisch, geschrieben hat, um mich aufzuheitern. Also sie hat mir eine Sprachnachricht geschickt und gesagt, vielleicht freut dich das. Ich bin mir nicht sicher, ob ich mir eingeschissen hab. Ich muss jetzt nachschauen. Und es hat mich tatsächlich zum Lachen gebracht und aufgeheitert. Danke, Kuss. Danke. Ja, manchmal muss man nachschauen, manchmal kann man sich nicht sicher sein, anscheinend. Das lieb ich. Weil sie hat, so kurz zur Erklärung, sie hat einen Scheiß gelassen und sie hat nicht gewusst, ob er ein Gewicht hat. Ja. Ja. Verstehe. Okay, cool. Die armen Wellensittiche. Aber sie warten die ganze Zeit. Zurück zu der Person, die wir auch sehr lieben. Und zwar den Wellensittich der Woche. Ja. Und zwar in dieser Woche ist die Wellensittichin der Woche Schon? Sarah. Juhu. Sarah, herzlichen Glückwunsch zu diesem Titel. Sarah hat uns eine richtig liebe Nachricht auf Facebook geschrieben. Sie hat das Gleiche nochmal als Spotify-Kommentar dalassen. Und sie hat geschrieben, mir geben ihr einfach Freude und einen super Weiberratsch. Und sie liebt's, wenn mir in ihre Ohren innen drin sind, im Gym, beim Radlfahren und beim Chillen. Wir sind überall in ihrem Leben mit dabei. Und da sind wir doch gern, Sarah. Da gefällt's uns doch in deinem Leben innen drin. Danke. Deswegen schreib uns gerne eine Nachricht, wenn du das hörst, oder wir schreiben dir, falls du dich grad nicht angesprochen fühlst. Und dann macht sich der Briefsittich auf den Weg zu dir. Und an diesem Punkt wollen wir auch nochmal Ganz dringend vergangene Wellensittiche der Woche honorieren. Ja. Begrüßen. Nicht von der Bildfläche verschwunden san, sondern umso mehrer da san, seitdem sie das worn san, obwohl sie schon vor Wochen worn san. Es is aa mittlerweile zum Teil so, dass i an die Profilbilder schon erkenn, wer das jetzt is. Also i woaß, wie ihr ausschauts zum Teil und wie ihr hoaßt. Das is so schee. Ma freit sich richtig, wenn ma dann sieht, ah. Ma kennt so seine Pappenheimer. Ja, sie sagen ja immer, dass sie das Gefühl haben, sie san mit uns befreundet, aber statt hab i aa das Gefühl, mir san aa befreundet mit eaner. So. Ja, doch, auf jeden Fall. Immer wenn mir jemand erzählt, er is a Wellensittich, dann denk i mir, ach so, da kennen mer uns ja. Genau. Ja. Dann bist du aa Teil unseres Schwarms. Wie schee. Und alle, die nei im Schwarm san, aa herzlich willkommen. Herzlich willkommen. I möcht ganz schnell noch sagen, i war ja in Frankfurt auf dieser Preißenhochzeit, muss ma sagen. Da waren keine Bayern. Und das war das erste Mal, dass i draußen in freier Wildbahn auf en Podcast angesprochen worden bin. Und das hat mich so gefreut, weil das halt lauter Leit waren, die uns eigentlich jetzt net so gut verstehen, aber sehr viel nettes Feedback gekriegt und ja, die hören sich das an. Das find i sehr, sehr gut. Das freut mich sehr. Voll lieb. Ja, total süß. Grüße ins Preißenland, danke. Schee, dass ihr da seid. Ja. Ja. Gut, und weil diese Folge noch nicht zu Ende ist, geht's jetzt weiter. Ja. Es schreibt uns ja nicht nur ein potenzieller Wellensittich der Woche, sondern andere wunderbare Menschen schreiben uns Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Holde Maid, schicken Sie mir ein Foto von Ihren Füßen. LG Herbert. Liebesbriefe. Und in letzter Zeit haben uns wieder einige sehr, sehr erotische und liebevolle Nachrichten erreicht. Und die werden euch wie immer jetzt Res und Vreni präsentieren. Film ab. I möcht anfangen mit dem Rainer, der uns krass viel Liebesbriefe schickt. Den kenn i aa schon. Darunter einer, in dem er schreibt: Echte Dorftrutschen. Die Gerüchte sind wahr. Wir kommen aus dem Dorf. Naja. Und wir sind Trutschen. Gut, das, ja. Ich hab tatsächlich aa was vom Rainer. Und zwar hat sich der Rainer gefragt: Wie kann man diesen Kuhkanal sperren? Das hat mich sehr gefreut. Und da sei gesagt, Rainer, der Algorithmus denkt, wenn du kommentierst, dass dir das gefällt. Je mehr Kommentare du uns schreibst, desto größer ist die Wahrscheinlichkeit, dass du uns wieder siehst. Also, net, ich will mich net beschweren, schreib uns gern weiterhin, aber ich find, er muss weiterhin kommentieren. Ja. Ja. Ich hab tatsächlich kurz überlegt, ihm die Aufgabe abzunehmen und einfach ihn zu blockieren. Ja, na. Aber dann hab ich mir gedacht, es ist wundervoll, dass der Rainer so oft Liebesbriefe da lässt. Er ist ja wirklich, er ist ja aktiver Fan eigentlich. Treu. Ja, muss man sagen. Echt. Ja. Also er ist, wer hätt's gedacht, er ist auf Facebook unterwegs. Ja. Und wenn du da viel likest und kommentierst, dann wirst du irgendwann als Top-Fan ausgezeichnet. Und dann steht das daneben. Also ich freu mich auf den Tag, wo der Rainer unser Top-Fan wird. Das lieb ich auch. Lang kann's nimmer dauern. Das lieb ich sehr. Der Rainer hat übrigens auch noch geschrieben auf ein Video, wo d' Res verzählt hat, dass sie es nicht im Griff hat, beim Fortgehen heimzugehen. Hat er drunter geschrieben: Ihr habt viel mehr Dinge nicht im Griff. Ah, ja. Ich hoff, mir wird nie in meinem Leben so dermaßen langweilig, dass ich mich auf irgendwelche fremden Leute im Internet so einschieß. Ja, brutal. Ja. Ja. Ich hab tatsächlich auch noch einen vom Rainer. Na. Ich weiß leider nicht mehr, unter welchem Post es war. Aber da hat er kommentiert: Die drei schlimmsten Weiber. Ihr wisst, was ich so richtig lieben tät, wenn wir so einen Rainer jetzt irgendwie so positiv bestärken. Also net so schreiben, du hast recht, sondern immer so: Bist du Single? Oh. Ah. Bist du noch zu haben? Oh, gute Strategie. Also so als, ich weiß nicht, einfach mal so ein bisschen einen Rainer anflirten. Ja. Na, Schmarrn. Der Rainer hat einen Facebook-Freund. Ja. Das ist wahrscheinlich sei Katz, der er ein Profil gemacht hat. Ja, oder es ist sei echtes Profil. Vielleicht. Weil er mit dem anderen nur pöbelt. Ja. Ach Gott. Ich find's auf jeden Fall schee, dass die schlimmsten Frauen, die der Rainer kennt, drei Frauen san, die an Wellensittich-Stammtisch-Podcast machen und nur Scheiße labern. Es spricht irgendwie für en Rainer, weil ich denk mal, du musst so tolle Frauen kennen, wenn das schon das Schlimmste ist. Ich dät gern die Frauen in deinem Leben kennenlernen, Rainer. Ja. Stell's uns vor. Ich glaub, dass der Rainer heiß begehrt ist. Da möcht ich mich halt anschließen. Ja. Wir san da, Rainer. Wir san da für die. Na, mir dürfen en Rainer natürlich koi Aufmerksamkeit geben, aber er soll weiter kommentieren, weil er pusht das Ganze. Danke, Prost auf die, Rainer. Ja. Auf jeden Fall. Danke dir. Dann hab ich noch was Schönes vom Ricky. Der Ricky war sehr erbost. Na? Mal wieder. Was hat Dress gesagt? Hat mal wieder das Internet angezunden. Mal wieder. Indem sie gesagt hat, dass Shutter Island, der Film, scheiße ist. Oh. Naja, der Ricky war empört. Er hat geschrieben: „Das Schlimmste, was ich bisher gesehen habe, neben Open Water, ist dieses Video. Macht um Gottes willen nie Kritiken zu Filmen. Ihr habt keine Ahnung davon und das vollends.“ Da frag ich mich an erster Stell, warum ziehst du da Verena und mich mit ein, Ricky? Wir haben überhaupt nichts gemacht. Nein, wir haben damit nichts zu tun. Und zweitens wär's mir jetzt wichtig, Res, dass du vielleicht dein 1,0 Master zurückgibst. Also die Masterarbeit, die du in Filmanalyse geschrieben hast. Ja. Bei einem Professor der Filmanalyse, der gefunden hat, das ist eine 1,0, 100 Seiten Arbeit. Die müsstest du jetzt zurückgeben, genau, weil ich glaub, dass der Ricky qualifizierter ist. Und der hat gesagt, du darfst nicht mehr Filme analysieren. Deswegen bitte hör auf damit. Ja, ja. Ja, das war, glaub ich, nur fair. Außerdem hören wir immer gern auf sehr humorbefreite Leute. Und ich glaub, jede weitere Filmanalyse war gebührenpflichtig. Ja. Der Erik hatte übrigens zu diesem Video auch noch zu sagen: „Intellekt pur“, mit dem Emoji, der die Augen nach oben verdreht. Oh. Also auch er ist von deiner Expertise sehr überzeugt. Na, war recht, wenn du es zurückgibst. Tut mir leid. Okay. Aber um diese negative Runde noch mit was Positivem abzuschließen, habe ich hier noch einen Kommentar von der Res ihrem Oberverliebo. Oh, der ist so eklig. Den ich sehr schön fand. Es ging auch drum, welche Filme mir mögen. Ja. Und dann hat er kommentiert: „Herr der Ringe 1, Die Gefährten. Welchen Film mag die Nasenring-Sabine? Eis am Stiel.“ Und bei Nasenring-Sabine hätt ich fast in die Hos pieselt. Ich möcht ab jetzt nur noch so vorgestellt werden von euch im Podcast. Um meine Oma zu zitieren, ich sag nicht, über wem sie das gesagt hat, aber ja. Ich tät en gern schlagen, aber der gelangt nicht. Ihr könnt euch denken, es ist der Typ, der jedes Mal fragt, wie der Res heißt. Er weiß anscheinend immer noch nicht. Jetzt war's Sabine. Oh, jetzt haben wir einen neuen Namen für die, oh Gott. Ja, ja. Der Podcast hat mir ja schon Räder beschert und jetzt ist auch noch Nasenring Sabine. Nasenring Sabine. Das Lustige ist, ich glaub, wenn mich jetzt jemand gefragt hätt, ob du einen Nasenring hast, dann hätt ich nein gesagt, weil ich den schon gar nicht mehr sieh. Aber wir kriegen da ständig Kommentare dazu. Also andere Leute sind anscheinend sehr fixiert auf Nasenringe. Ja, auf Nasenringe. Das war mir auch nicht so bewusst. Man vergisst es irgendwann. Also das Ding ist halt einfach da. Ich seh das jeden Tag und irgendwie, man denkt da nicht mehr so drüber nach. Aber ja, Leute auf Facebook besonders, denen ist das wichtig. Ja. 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 Ja, gut. Es wurde sich hier massiv beschwert, dass letzte Woche keine neue Folge gegeben hat. Ja. Massiv. Und wenn jetzt hier die Folge nicht bis zum Ende gehört wird, dann gehört's euch aber auch nicht anders. So. So nämlich. So. Und jetzt kommentiert's mal gebührenpflichtig, wenn ihr bis daher gehört habt. Danke. So. Ja, sehr gut. Aber immer bitte mit: Dieser Kommentar ist gebührenpflichtig. Ja, ja, das ist gut. Genau, so machen wir's. Das ist wundervoll. Schön. Schön. Na doch, dann freuen wir uns doch, wieder was von euch zu hören. Danke, dass ihr da wart, liebe Freunde. Ja. Wir hören uns nächsten Donnerstag in eure Ohren innen drin. Wir freuen uns, wenn ihr auch nächstes Mal wieder mit dabei seid. Kommentiert fleißig, folgt uns auf alle Plattformen, Instagram, TikTok, YouTube, gerne auch Facebook. Wir heißen überall Wellensittich-Stammtisch und freuen uns über eure Kommentare, eure Likes und am allermeisten freuen wir uns tatsächlich über 5-Sterne-Bewertungen. Die schmecken uns. So gut schmecken die uns. Nom, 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 nom. Ich weiß aber nicht, wie das geht. Du gehst jetzt auf Informationen und dann klickst du da auf, also bei Spotify, dann klickst du da auf diese Sterndl und dann kannst du selber e Bewertung abgeben, wenn du es eh bis daher gehört hast. Dankeschön, merci. Danke. Ihr helft uns damit wirklich, also danke. Danke, danke. Auf Wiederhören. Also nachher. Also dann, gell, macht's es gut. Also, bis zum nächsten Mal. Bis nächste Woche. Wir freuen uns. Ihr freut euch. Wir freuen uns doch alle. Na, du legst auf. Also, dann hör zu. Ja, ja. Auf geht's. Ja. Ihr wart im Urlaub? Gut. Halt's Maul. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt. Mir is schwindlig.